Qhov no txaj ntawm peb suab ntawm Pooj Xes peb mus rau nram Qhov Pheej, mus li Pooj Xes rau Qhov Pheej muaj mas 100 tawm kilomev ntawd. Peb tau tawm tuaj mus Qhov Pheej. Teeb dais no ho mus ni, kis nyuj vas piam na, kis nyuj vas, kis vas, yog thaj naj mi pab npab xwb piam phem no. ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນສຸກ ວັນທີ 21 ວັນທີ 22 No hlob ib tug muaj tsis hais tau na. ກ່ອນອື່ນໝົດ ເ ເພຕາຕໍ່ hnub no yog ວັນສຸກ ວັນທີ 1 12 ເພຕາຕໍ່ tuaj nyob rau hauv Vaj Xes Phav lub zos, lub vaj Phav. Tam sim no peb tab tom tawm ua si rau Qhov Pheej na. Ib leeg cas tsis tiam cai, peb mus ua si rau nram qab teb. Los yog lus Hmoob hais tias npaj siab npaj ntsws yuav mus pom Qhov Pheej saib yuav zoo li cas na yom. Tej poob tsa Qhov Pheej no na. Ntawm no tus phooj ywg Pov Hab na. Pov Hab. Koj yuav muaj dab tsi hais rau kuv? Hnub no peb yuav mus ua si tag los yog tej poob tsa Qhov Pheej na, muaj dab tsi hais tau na. Kom lwm hnub yog leej twg tau tuaj kawm los npaj siab npaj ntsws muaj phem. Ces ua tsaug ntau na. No yog tus phooj ywg Npawg Lauj na, nyob Xeev Khuam tuaj. Koj yuav muaj dab tsi hais rau kuv vim hnub no peb yuav mus ua si tag poob tsa los yog tej poob tsa Qhov Pheej ntxim ua lom zem heev no, koj xav pom muaj kev zoo li cas thiab hnub no koj puas muaj kev zoo siab li cas? Kuv tus kheej muaj kev zoo siab tshaj plaws, tau tuaj ua si zaum no. Yav tas los no thiaj hais xwb, thiaj li hais tias zaum no tuaj pom kev zoo siab zoo cas. Xav tias ib pliag saum toj no peb yuav mus pom seb yuav zoo li cas peb mam li soj qab mus saib na. Cia siab tias yuav zoo npaum li qhov koj xav thiab yom. Los mus rau ntawm no yog peb khab nab hoob ua Xoom Phoom no, nws nyob pem Loos Muaj Npaas tuaj. Hnub no koj yog ib tug hais tias tus coj ntawm peb hoob kiag los kuj yog thiab, koj xav pom thiab tias peb cov Hmoob ho muaj kev xam ma khi los yog yuav muaj kev zoo li cas hnub no peb mus ua si no koj yuav coj peb mus ua si kom lom zem tau npaum li cas thiab yom. Ua li ntawd zoo siab ua koj tsaug ntau uas koj tseem muab lub koom thaij no coj los yees kuv ib pliag pub lub sij hawm rau kuv coj los tham txog me ntsis yom, kev zoo siab zaum no. Yog li ntawd kuv muaj kev zoo siab ntau yom, hnub no yog hnub tim 22 uas yog thaum sawv ntxov peb tab tom tawm tsheb tuaj mus na, zaum no peb tab tom tawm tsheb tuaj mus ua si rau Qhov Pheej no yom. Yog li ntawd zoo siab ntau, zaum no yog zaum thawj thawj zaug uas peb cov phooj ywg sawv daws tau tuaj txog rau Paj Xes no, yeej lom zem thiab zoo nkauj npaum li es luag cav cav thiab yom. Tab sis tsis paub hais tias tom ntej no tseem ntsib kev lom zem npaum li cas ntxiv thiab, vim xav tias yeej yuav tsum yog qhov lom zem xwb yom. Ces yeej lom zem kawg nkaus li na. Ces ua tsaug ntau na. No yog phooj ywg Xub, Xub Xav los yog hais tias Yeeb no yom. Hnub no koj yuav mus ua si cas koj tsis muaj suab luag li, yog ua li cas tiag? Muaj kev tham tham rau kuv tus tias no saib ho muaj pom li cas. ທະຫານມາສັກຄົນ ຕຳຫຼວດມາສັກຄົນ. Yuav tau mus ncig Khon Pha Pheng. Twb teeb, twb teeb zoo siab. Ces kuv vam tias hnub no peb yuav mus ua si rau Khon Pha Pheng ces yuav muaj kev lom zem rau kuv heev. Zoo siab. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau. Los mus rau tus nraug Hmoob nrog uas hnav tsho. Pem no yuav mus xam phaj Tsom Xyooj ib teg, Tsom Xyooj tig tuaj pem no. Tsom Xyooj. Tsom Xyooj. Yog hnub no koj yuav mus ua si tej poob tsag qhov Npab Phees no koj muaj kev zoo siab thiab muaj kev txom li cas? Ntuj nram qhov pheem no ces yuav tsum rov qab mus tau muaj kev lom zem luag ntxhi xwb. Xws li tsom xyoo tuaj txog no lawm muaj dab tsi xwb los tau, muaj tej yam mus pees leej laub leej xeeb dab tsi. Tej dab ntawd, kuv cov peb mus saib Nkauj Ntsuab Nruas no nyob rau npab tsi na, meb neeg khiav lawv pab mus yus haj mi lais muab mi neeg. Ua tsaug Tsom Xyooj, li ntawd. Nyob zoo, kuv npe Txooj Hwm os. Yog dab tsi, koj tuaj mus dab tsi xwb npaj no? Hnub no yog hnub thib ob uas peb tuaj ua si nyob rau cov Pas Xeev no, thawj thawj zaug uas yuav tuaj mus saib Vaj Thum yog. Ntawm koj tus kheej ne koj pom tau tias nram qab teb no zoo nkauj cas? Ub, nws muaj kev lom zem thiab zoo nkauj heev, ntsia kawg nkaus qab ntug tsis pom ib lub roob li yog. Muaj kiag ib lub tsev tau tias koj mas zoo siab heev yog. Zoo siab heev. Ua tsaug koj sij hawm yog. Ntawm no yog koj npe cas noob tais? Npe los Txhiaj Tsav no yog. Txhiaj Tsav los? Zoo siab tias peb twb los no los tshaj plaws na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv los 15 2 xyoo yog. Li ntawd puas yog? Txhais tau tias koj tsis tshua da dej heev yog? No los tsis da dej tab sis ib hlis da ob zaug. Koj tau yog. Koj puas zoo siab tuaj ua si teb chaws qab teb no? Zoo siab kawg yog, tau nrog Tsom Xyooj tuaj thiab mas ib tshaj li na. Ib li yog. Zoo nkauj zoo nkauj. Tim npaj koj txhob loos tees loj li koj na. Li ntawd. Tus no yog koj npe cas noob tais? Kuv npe ua Txhiaj Vij na. Muaj kev zoo siab dab tsi thiab yog tuaj thiaj qab teb zaum no? Hais txog ntawm kuv tus kheej, thaum tuaj txog qab teb no muaj kev zoo siab ntau vim tuaj pom ntau yam uas tsis tau pom. Xws li mus tau muaj sib zog tej thaj tsam uas nws muaj suab nrov npe nyob hauv teb chaws Nplog no yom. Yog mas kuv muaj kev zoo siab ntau hais tias yog tsis tuaj kawm hauv mus txog no ces twb tuaj tsis pom thiab. Tuaj txog hauv no pom tias teb chaws no zoo nkauj heev tab sis tu siab tias qhov a kaj sov zog lawm xwb. Zoo siab ntau na kwv ntxawg na. Ua tsaug. Tij laug, koj npe cas tij laug? Kuv hu ua Nyiaj Lug no. Nyiaj Lug los? Koj muaj kev zoo siab cas thiab peb cov Hmoob tuaj thiaj qab teb zaum no yog peb ib pab Hmoob ua ke? Tu siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi pov tau na. Tab sis tu siab yog qhov tuaj txog no nrhiav mov noj nyuaj dhau lawm. Pom tau li koj thiab los? Vim no koj nrhiav ib hmos yog tsis muaj mov noj li. Koj na? Kuv lub npe los? Kuv lub npe hu ua Mus Kuv Yis no. Ua no koj tus nab hoob los yog tus loj ntawm peb pab no txog yog, koj muaj kev hais tias muaj kev pom thiab kev paub li cas koj tuaj thoob thiaj zaum no yog thiab koj muaj kev kawm li cas ntxiv, coj mus txhim kho peb lub neej Hmoob kom zoo tom ntej ntxiv. Kuv zoo siab ntau yom, kuv zoo siab ntau uas zaum no peb cov Hmoob sawv daws lossis yog tias kuj yog peb qhab puas yom no tuaj thab xab nab txog rau Paj Xes no kuj pom tau tias lom zem kawg nkaus yom. Xws li peb kuj yuav mus tsis tag tag li qhov kev lom zem nyob rau cov Mas Xeev mas tiam sis peb kuj mus qhov loj loj lawm. Xws li cov peb pom rau los yeej puav leej yog tib co los lom zem yom, yog tib qho muaj suab nrov npe xws li lawv tau hais xwb. Yog ntawd lom zem kawg nkaus, hnub no twb yog hnub peb ua si yog hnub thib ob lawm yom. Yog li ntawd hnub no peb yuav mus rau Tab Nyuag los mus rau Vaj Khu yog qhov los lom zem thiab. Xav tias tej ib pliag no peb mus yeej lom zem tshaj plaws yom. Yog li ntawd tsis tas li ntawd los kuv kuj tuaj pom rau tej niag lawv tej chaw thoob thiaj lossis tej ub no yom, yeej pom tau tias zoo nkauj kawg thiab. Xav tias tom ntej cov kawm tiav lawm yuav mus pem zej pem zos yuav tau mus saib chaw thoob thiaj kom lom zem li no nyob rau peb teb chaws Nplog tom ntej tsis muaj yom. Ua tsaug ntau na. Ntawm no yog peb tuaj txog Vaj Phu na. Cov no cov pob zeb, pob zeb loj tshaj plaws. Tsis paub tias yog lawv ua li cas thiaj tau cov pob zeb no. Cov pob zeb no nws loj thiab zoo nkauj heev. Kuv ntaus koj na. Thaij kom pom, thaij kom huv. Pab no yog pab uas peb tuaj ua si ua ke. Ntawm no peb tuaj txog Vaj Phu lawm na. Vaj Phu no nws loj thiab zoo nkauj heev. Pom tau li no. Ntawm no yog lub vaj Phu. Ntawm no yog piam es lawv tuaj rau pob zeb tshiab rau. Loj thiab siab heev. Ntawm no yog dej Nab Khoom, lub dej tsaws tsag nyob rau yav qab teb puag nram cov pas xav no na. Yog ib tug dej uas ntws loj thiab nws poob tsag, nws yog dej tsaws tsag tau zoo nkauj thiab zoo saib tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd tib neeg txhua leej txhua tus lawv kuj tuaj saib thiab tuaj thooj thiauj ntawm no, neeg txawv teb chaws nrog rau neeg Nplog lawv kuj tuaj coob tuaj saib tuaj thiauj ntawm no ua si. Hnub no tab nrog peb cov phooj ywg, peb tau tuaj thab xab nab ntawm cov pas xav no, yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws. Zoo li no tab sis koj mus txog ntawd txaus ntshai thiab phom sij tshaj plaws li qhov dej no. Yog ib qho uas loj heev, yeej tsis muaj leej tib neeg yuav cav mus rau hauv li. Lub tsag no siab li siab thiab uas dej loj heev li, yog dej Nab Khoom yav qab teb nyob rau lub xeev Cas Pas Xav los yog Pas Xes. Zoo nkauj li nej pom no xwb thiab. Ntawm no yog Taj Nyuaj na, cua hlob tshaj plaws li qhov no na. Lub taj no siab heev, pas mas li 40 tawm mev, ham 50 mev na, siab li no na nej ntsia. Qhov no los, qhov no los rau puag qhov no, nws siab heev, pas mas li 40 mev. Siab tshaj plaws li na. Txog hauv no ua ib lub pas dej, peb da dej hauv no lom zem heev. Tam sim no peb